5,000 กว่า รอบที่สาม สี่ อันนี้รอบสี่คนเลย ย่านมันเหลือ 2,000 อยู่เนาะ 2,000 ก็สิได้เอาตัว สิได้ค่าไฟคืนเนาะ ค่าน้ำมันก็เป็นแต่เติมน้ำมันใส่เครื่องก็เบิด 2,000 นะ เสียงบ่มีไว้แหม ตันๆ เลยเนี่ย คาถาเสียงดีบ่แม่ เอาสวดซะก่อน ถ้ามันเสียงบ่ดีจั่งค่อยว่ากัน Saddhammopanayena bhagavatā jānatā passatā arahatā sammāsambuddhena desitā sandiṭṭhikā naṭṭhādiguṇasampatti virājito niyyāniko gambhīro attakāmacaro visuddho madanimmadano pipāsavinayo ālayasamugghāto vatthupacchedo iccevamadiguṇasampattiyutto tasseva saddhammassa desakassa sammāsambuddhassa idaṃ buddharūpampi tādisameva mahātejaṃ bhavatu sabbadā. Ariyasaṅgho panayassa bhagavato jānato passato arahato sammāsambuddhassa sāvako supaṭipanno sammāpaṭipanno ujupaṭipanno ñāyapaṭipanno sāmīcipaṭipanno āhuneyyatādiguṇasampadā suvirājito suvisuddhacitto santindriyo sīlasampanno samādhisampanno paññāsampanno vimuttisampanno vimuttiñāṇadassanasampanno sattānaṃ sāro iccevamadiguṇasampattiyutto tasseva ariyasaṅghassa guruno sammāsambuddhassa idaṃ buddharūpampi tādisameva mahātejaṃ suranaramahitam bhavatu sabbadāti. Buddharūpābhisekavidhi. Samantā. Ekabuddho viyabuddharūpampi mahātejaṃ mahānubhāvaṃ hoti yeva yo so bhagavā anantañāṇo karuṇākaro dīpaṅkarasammāsambuddhassa pādamūle laddhabyākaraṇo kappasatasahassāni cattāri asaṅkheyyāni samatiṃ sapāramiyo pūretvā sabbaññutasampatto loke buddho jāto tassa pādepi namāmi sambuddhassa sirīmato. Saddhammañca pūjemi kare saṅghassa cañcaliṃ yo seṭṭho bhagavā buddho tassa guṇā anantakā sabbe guṇā samahantā buddharūpampi tādi no yathā sabbaññutasampatto tassañāṇaṃ anantakaṃ taṃ sabbaṃ buddharūpampi tiṭṭhatu yāva sāsanaṃ paṭisambhidā catasso sahassadhāraṇāni ca vesārajjāni catasso ca cucattālīsavatthukā sattasahassakāyā navathūni aparāni pi sabbe ñāṇassa mahantā buddharūpampi tādi no sīlasamādhikāruñyavimutticit ca anantakā, sabbe te buddharūpampi tiṭṭhatu yāva sāsanaṃ. Bodhimūlamhi sattāhaṃ yaṃ dhammaṃ samanussariso, dhammo buddharūpampi tiṭṭhatu yāva sāsanaṃ. Yena ñāṇena so satthā akāsi pāṭihāriyaṃ, devānagaṃ gacchedāya dhātukaṃ buddharūpakaṃ cetiyaṃ. Animisañca akāsi paṭipūjitaṃ pallaṅkabodhirukkhañca, yena ñāṇena so jino taṃ ñāṇaṃ buddharūpampi tiṭṭhatu yāva sāsanaṃ. Caṅkame caṅkamantassa yo guṇo jāyate tadā, so guṇo buddharūpampi tiṭṭhatu yāva sāsanaṃ. Ratanākāle sattāhe abhidhammaṃ anussariyena ñāṇena taṃ ñāṇaṃ buddharūpampi tiṭṭhatu. Nirodha-ajjapālamhi sattāhe so mahāmuniguṇaṃ alabhi so tassa buddharūpampi tiṭṭhatu. Muccalindaṃhi sattāhe yo guṇo vijjati tadā, so guṇo buddharūpampi tiṭṭhatu yāva sāsanaṃ. Rājāyatane sattāhe yaṃ guṇaṃ labhate jino, so guṇo buddharūpampi tiṭṭhatu yāva sāsanaṃ. Puṇāgantvā ajjapālaṃ nisīditvā adesitaṃ, cittaṃ upādayi buddho dhammakkhandhe asesato. Sabbe te buddharūpampi tiṭṭhatu yāva sāsanaṃ. Tadā brahmāpi āgantvā sambuddhaṃ abhivādayi, sattānaṃ anukampāya desitaṃ dhammamuttamaṃ paṭiyaddesi so satthā brahmuno dhammamuttamaṃ, so dhammo buddharūpampi tiṭṭhatu yāva sāsanaṃ. Bārāṇasimhi gacchanto dhammacakkaṃ adesayi, yena ñāṇena taṃ ñāṇaṃ buddharūpampi tiṭṭhatu. Isipatana migadāye vasaṃgino ya sādike kulaputte sahāyeva pabbājiya, sabbesaṃ anukampāya arahattaṃ adāsi so, yena ñāṇena taṃ ñāṇaṃ buddharūpampi tiṭṭhatu. Kappāsikantarākhette bhaddavagge sahāyake ovaditvā pabbājetvā arahattaṃ adāsi so, yena ñāṇena taṃ ñāṇaṃ jinabimbe patiṭṭhatu. Uruvelaṃ jino gantvā ajjelaṃ pāṭihāriyaṃ katvāna jatile tattha vinetvā kassapādike pabbājetvā arahattaṃ so adāsi karuṇākaro, yena ñāṇena taṃ ñāṇaṃ jinabimbe patiṭṭhatu. Sasāvako jino gantvā rammaṃ rājagahaṃ puraṃ rājubīyāne vasitvā so abhāsi dhammamuttamaṃ, so dhammo buddharūpampi tiṭṭhatu yāva sāsanaṃ. Aññe ca bimbisārañca vinento so mahā